Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale nonse kulikonse kumene mukupezeka pano pa bwalo lathu lankhuleni Ambuye. Pamene leronso tabwera kuti timve mawu a Mulungu. Ndipo tikamva mawu a Mulungu tiwagwiritse ntchito. Mulungu amatiyitana nthawi zonse kuti bwerani ndikupatseni zinthu zokuyenerezani. Ndipo lero ndi tsiku Lolemba pa 5 June chaka cha 2023. Tili mulungu wa nambala 9. Ndipo mpingo wathu wa Ecclesia Katolika lero ukuchita chaka ukukondwerera Nkhoswe ina imene ili Boniface woyera ndi amene mpingo umankumbukira tsiku la lero. Ndipo ngati mpingo tonsefe tiyeni tipemphe upangiri wake komanso mapemphero wake kuti nafenso tichite bwino ndi kukhala oyera. Mawu athu amene tikuwerenga tsiku la lero makamaka mawu oyamba akuchokera mu Tobit mutu woyamba, kuwerenganso ndime yoyamba kulekeza ndime yachiwiri. Ndikuzalumpha kukawerenga ku mutu wachiwiri, kuwerenga ndime yoyamba kulekeza ndime ya 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Augustine Kachulu wa Holy Childhood kuchokera ku Our Lady of Africa Cathedral, Maula, mu Archdiocese ya Lilongwe. Utenga wathu wabwino ukuchokera pa Mariko 12 kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 12. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Paul Lapozo kuchokera ku St. Magdalene Parish, Koche, mu Diocese ya Mangochi. Mawu a malembo oyera. Mawu a m'buku la Tobiti. Tobiti chapter 1 verse 1 mpaka na 2. Tobiti chapter 2 verse 1 mpaka na 8. Ili ndi buku losimba za Tobiti, mwana wa Tobieli, wa banja la Asiyeli, ndi wa fuko la Naftali. Tobiti adalengedwa ukapolo kupita ku dziko la chilendo nthawi ya Salimanezele, mfumu ya ku Asiriya. Adamugwira ku Tisibe chakumwera kwa Kedezi. Naftali ku Galileya wa kumpoto kwa dziko la Hazori, koma chakuzambwe, ndiponso kumpoto kwa Fogori. Tsono Asarodoni atalowa ufumu, ine ndidabwerera ku nyumba kwanga. Ndipo adandibwezera Hana mkazi wanga ndi Tobias mwana wanga. Pa chikondwerero cha Pentekosti, chotchedwanso chikondwerero cha Masabata, adandikonzera phwando lalikulu. Ine nkukonzekera kuti ndidye. Adayala tebulo nayikapo zakudya zambiri. Pamenepo ndidawuza mwana wanga Tobias kuti, pita ndipo mwa akapolo a mtundu wathu ukakapeze wina wosauka wokhulupirira Mulungu, ukabwere naye kuti azadye nafe. Ndidzadikira mpaka iwe mwana wanga utabwerako. Tobias adapita kukafunafuna munthu wosauka mwa abale athu, koma adabwerera nati, Atate, ine ndidati, tanena mwana wanga. Iye adati, modzi wa mtundu wathu amupha, achita kumpotola khosi, ndipo amtaya pa bwalo la msika. Tikukamba pano akali komweko. Ndidanyamuka nthawi yomweyo, chakudya osachikhudza nkomwe. Ndidakamtenga bwalomo
munthuyo ndi kumkhazika mchipinda china, kuti nthawi ya madzulo ndimuyike manda. Nditabwerako ndidakasamba, kenaka ndidadya chakudya changa, koma ndi mtima wachisoni. Pamenepo ndidakumbukira mawu a mneneri Amosi adawanenera anthu a ku Beteli akuti, zikondwerero zanu zisanduka maliro, nyimbo zanu zonse zisanduka madandawulo. Choncho ndidaliradi misozi. Dzuwa litalowa ndidapita kukakumba manda nkuyikamo mtembo wa munthu uja. Anzanga adayamba kundiseka, adati, tamuoneni, wathamanga tsopano. Kale adafuna kumupha chifukwa cha zomwezi. Mwayi nkuti adathawa, koma tsopano wayambanso kuyika anthu akufa manda. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga oyera monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Marko mutu 12 kuwerenga ndime yoyamba kulekeza ndime ya 12. Pa nthawi yomweyo Yesu adayamba kulankhula nawo m'mafanizo, adati, munthu wina adadzala mipesa m'munda mwake namanga mpanda kuzinga mundawo. Adakumba nkhuti yoponderamo mpesa, namanga msanja yolondera mundawo. Pambuyo pake munda uja adawubwereka alimi, iye nkunyamuka ulendo wa ku dziko lina. Nyengo yothyola zipatso itafika, munthu uja adatuma wantchito wake kwa alimi aja kuti alimiwo akampatsireko zipatso za munda muja. Koma alimiwo adamugwira wantchitoyo nammenya, nkumbweza osampatsa kanthu. Munthu uja adatumanso wantchito wina, koma alimi aja adamtema mutu nkumunyazitsa. Munthuyo adatumanso wantchito wina, uyu ndiye adangomupheratu. Adachita chimodzimodzi ndi antchito ena ambiri, ena adawamenya, ena kuwapheratu. Munthu uja adangotsala ndi mmodzi basi, mwana wake weniweni wapamtima. Ndiye pambuyo pa onse adazatuma iyeyo, adati, mwana wanga yekhayo akanchitira ulemu. Koma alimi aja adayamba kuwuzana kuti, ameneyu ndiye amene ati adzamusire chumachi, tiyeni timuphe kuti chidzakhale chathu. Tsono adamugwiradi namupha, nkumponya kunja kwa mundawo. Kodi mwini munda wampesa uja adzachita chiyani? Ndithu adzabwera nawapha alimiwo, munda uja nkubwereka alimi ena. Nanga monga simudawerenge malembo aja kuti, mwala umene amisiri omanga nyumba adawukana, omwewo udasanduka mwala wapangodya ofunika koposa. Ambuye Mulungu ndiwo adachita zimenezi, ndipo nzotidabwitsa kwambiri. Pamene akulu a Ayuda aja adazindikira kuti fanizolo Yesu ankaphera iwowo, adafunitsitsa kumugwira, koma ankaopa khamu la anthu. Tsono adangomusiya nachokapo. Mthenga
wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye watu Yesu Kristu. Abale anga okondeka, ndimanena kuti lero ndi tsiku limene mpingo wa Ecclesia Katolika ukuchita chaka chokumbukira Boniface oyera. Boniface yu sanali munthu wamba, anali mnyamata ochokera ku banja lochita bwino. Tikanena kuti munthu akuchokera ku banja lochita bwino, ndi kuti moyo wake umakhala wazi wokoma, moyo wake umakhala wamiya, ndi kuti ali chilichonse. Akanena sukulu imateka, akanena zovala zimateka, akanena zakudya zimateka, akanena kunjoya kumene kumatekanso. Boniface anachokera mbanja lotero. Ndipo chifukwa choti Boniface anachokera mbanja lotero, amakhala mchiganizo chake. Nthawi zambiri mwana amene akuchokera mbanja lochita bwino pepani tikhululukepo apa, nthawi zambiri salimbikira sukulu, chifukwa amati akayang'ana chuma cha makolo, chuma cha baba ake, ndipo iyeyo amati mchanga chomwe ichi bambo watangu kuti golobidyo ndi kuti ndachitenga kale chumachi. Boniface sanatero ayi. Boniface adalimbika nkuphunzira, ndipo ali nzaka zochepa, chifukwa iyeyo adabadwa mchaka cha 675 Wessex, German, kumene iye adabadwira. Analowa ndithu mgulu limene la monks, gulu limene limabindikira. Iyeyo adadziwana ndi akuluakulu a gulu limeneli, amene mwini adafika kucheza kwawo kwa makolo ake, ndipo iye adayamba kuwatsata. Ndipo mapeto ake adakopeka najoyina nafuna kukhala wansembe. Abale anga okondeka, iyeyu adagwira ntchito yoposa kwambiri, kwakuti anachedwa mpostoli wa ku Germany. Mpostoli wa ku Germany chifukwa chani? Chokuti iyeyu ndi amene anabweretsa Chikhristu, chikhulupiriro cha Chikhristu mmene mu Germany. Mnyamata uyu Winifred, dzina lake loyambirira, adali wozindikira Mulungu, odzipereka ku moyo wa uzimu nthawi zonse, mpaka analowa nawo kukhala missionary. Anapita kulikonse, anakalalika chikhulupiriro cha Mulungu. Zaka 5 kuyamba kukonda Mulungu. Ana athu ali pati, ana athu akulimbikira ku chalichi, ana athu tikuwatsogolera bwanji. Makolo ake ya Boniface adachita ndithu machawi kumphunzitsa mwana wawo adakali wang'ono. Amanena kuti kuongola mtengo mpoyamba. Inu ana utumiki mukukhumbirapo chani mwa Boniface? Anali wang'ono, zaka 5, inu azaka 6, inu amene simunakonetsa zaka 10, osayembekeza kuti muzafike zaka 20. Muyenera kuyambiratu kukonda za Mulungu, kuyambiratu kupita ku chalichi, kuyambiratu kuchita zonse zimene Mulungu akufuna kuti inu akutumeni nazo. Lero Boniface azitipempherera. Abale okondeka, lero kwambiri mawu athu akutipempha kuti tikhale mboni zake za Mulungu. Akutipempha kuti ife tikhale anthu amene nthawi zonse tili wokonzeka ndi odikirira kuti Mulungu azabwera liti, odikirira kuti Mulungu akabwera azapeza chani mwa ife. Pamene ife tikugwira ntchito, timafuna kuti tilandire zotsatira. Anthu amene amapanga business amafuna profit. Palibe munthu amene amapanga business kumati yayi ine ndikufuna ndiziduka. Munthu aliyense amafuna ndithu kuti achite bwino pa chimene akuchita. Nchifukwa chiketu ukaona kuti business sikuyenda bwino, umapanga business ya nyemba, sintha upite ku business mwina ya chimanga ukachite bwino. Abale anga okondeka, maprofiti ndi ofunikira. Aliyense kandi pa ntchito umafuna kukwezedwa udindo ukachita bwino tsono. Aliyense kandi pena paliponse kandi ndi ku chechi timapita ku chalichi kuti tikalandire mphotho kuchokera kwa Mulungu wathu. Chilichonse chimafuna tizisintha. Nchifukwa chiketu mulimi uyu anabwereka munda wake kwa alimi anzace, ndipo atabwereka nati ine ndikupita kutali. Atapita kutali akuti inakwana nthawi yoti munda uja tsopano ubereke zipatso. Ndamatuma antchito ake mmodzi, iwe pita ukatenge zipatso ku munda kuja. Akuti alimi amene anagula mundawu sizimakondweretsa, mapeto ake amathamangitsa anthuwa, ena kuwapha kumene, ena ndithu kuamenya kumene, ena kuwapanga chipongwe, kuanyazitsa kumene. Muuthenga wathu wabwino wa tsiku la lero
ndi mmene ndithu Mulungu akulimbikitsa kuti ine ndizabwera kuzatenga zangazo, chifukwa zonse mnzake, amayi anga, bambo anga, tikuchita zotani pa dziko lapansi. Chifukwa tsiku lililonse Mulungu abwera kuti apeze zipatso zimene ife tikubereka. Mwabereka kale zipatso? Kodi mwabereka kale moyo wanu wabwino? Kumbamaja kwathu, kuntchito kwathu, kulikonse kumene tikupezeka, kodi zipatso zathu nzotani? Alimitu awa anapha anthu antchito amene mwini munda amatuma. Mulungu akubwera nthawi zonse moyo wathu, kuzera mwa alaliki athu, kuzera mwa azibusa wathu, kuzera mwa anthu amene amatilalikira mawu athu, akatekisi athu, kandi asisteri athu. Mulungu akuzera mwa iwo. Kodi tikuwalandira bwanji? Kodi tikumva bwanji mawu awo amene iwo akutiwuza? Nanena kuti mulimi ameneyu adafunitsitsa, adawapatsa nthawi yoti anthu amenewa asinthe, anthu amenewa makamaka akonzekere bwino nthawi yokolola, akonzekere bwino kuti kodi azakolola zotani. Adawapatsa nthawi, ndipo itakwana adafuna kuti atenge zake, koma sadapeze. Nkuteka ati Mulungu akhoza kutulukira lero, mayi wanga, bambo wanga, ndikutipeza sitanakonzeke. Azakhoza kutulukira lero ndikutipeza tilibe chilichonse. Koma musayiwale, Mulungu amafuna kuti ife tikhale ake. Zimene Mulungu akutichitira tibwezerenso kwa ena. Zimene Mulungu akutipatsa tiperekenso kwa ena. Zipatso zanu nzotani mayi wanga? Mwabereka zipatso zotani bambo wanga? Inu anyamata ndi atsikana, mwabereka zipatso zotani pa moyo wanu wa tsiku ndi tsiku? Kodi tikapanda kubereka zipatso, mufuna Mulungu achite zotani kwa ife? Abale yanga okondeka, mmakuka mutu muli zambiri, muli zipatso zosiyana-siyana. Mwina zipatso zina zimene zili mmakuka mwatumu, mmilaga mwatumu, mmalimana mwatumu, ndi zipatso za miseche, ndi zipatso za ufiti, ndi zipatso za nkhanza, ndi zipatso zozunzana amasiye, ndi zipatso za kunyada, zipatso zosafuna kumva za anthu, zipatso zosiyana-siyana. Zipatso zimenezo nzipatso zowawa. Koma zipatso zimene Mulungu afuna tibereke zipatso zabwino, zachifundo, zochitira ena zabwino. Abale anga okondeka, Mulungu akupereka chitsanzo chimenechi, Yesu Khristu akuwapasa chitsanzo chimenechi abale athu awo amene samamvetsa za Iye, samamvetsa kuti Iye ndi wotumidwa ndi Atate ake. Tilipo ambiri amene sitikumvetsa lero kuti Yesu Khristu adatumidwa ndi Tate wake, Mulungu wathu, kuti abwere pa dziko lapansi pano. Tikunyoza, tikulephera kumukhulupirira. Abweranso Yesu Khristu, atipeze Yesu Khristu, atipeze titamukhulupirira. Nchifukwa mwana wake adantumanso, atatuma ena onse aja ntchito aja mulimi uja, anati uyu yekha akamumvetsera, uyu yekha akamulandira, chifukwa ndi mwana wanga, akamuopa kuti uyu ndi mwana wawo wa bwana aja, uyu ndi mwana wawo wa ambuye aja. Koma taona anitu atafika mwana wake weniweni, anthu alimi aja aliyayi, amene yutu ndi amene atadzasire chumachi. Amwanja anu atachijigala chipanje chelechi tichiwe chawo, chipanjechi twaulaje awe, kuti chipanjecho tuchijigale uwe, tizatenge chuma chimenechi. Adapita kumupha mwana wake wa bwana uja. Abale anga okondeka, ndi Mulungu amene akutipatsa chitsanzo chimenechi. Yesu Khristu afuna tidziwe kuti Iye adatumidwa ndipo anaphedwa, mpaka na lero anthu tikumuphabe. Musayiwale, mwala umene amisiri omanga nyumba adaukana udasanduka wapangodya. Yesu Khristu amene adakanidwa, Yesu Khristu amene anaphedwa, mapeto ake Yesu Khristu adasanduka mpulumutsi, otipulumutsa tonse, otifera pa mtanda. Pano anatiukira kwa akufa na akwera kumwamba ndi kutitumizira Mzimu Woyera umene tikumva ndithu mpaka pano kukoma kwace. Chikhristu chathu chikhale chogwirika, chokhazikika ngati Tobiti. Tawerenga za Tobiti ife, tawerenga za banja lake la Tobiti ku Chipangano chakale. Ndi mkazi wace atatengedwa ukapolo uja, iwowo malo moti asinthe, malo moti moyo wawo usintike, anyoze Mulungu, chikhulupiriro chawo chinapita patsogolo. Tiphunzire chani kwa Tobiti? Tiphunzire kukhulupirira Mulungu pa mavuto, pamene tikumva zowawa, osabwerera mbuyo, kumudalira Mulungu, kumugwiritsitsa Mulungu moyo wathu. Abale yanga okondeka, lero lino tigwiritsitse Mulungu. Komanso Boniface Woyera azitipempherera kuti nafenso tikhale anthu amene tilizira zobweretsa chikhulupiriro kwa ena. Tikhale anthu amene tisakuyang'anira chuma chimene tili nacho, adali olemera, kanali kamwana kochokera ku banja labwino, koma kanakatumikira Mulungu. Tizipemphera nthawi zonse kuti tikhale ake a Mulungu. Amen.